Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar Langkawi Bukit Malutor mazé ziín niki añárar Borma decóitta citizen ola, IC ola asé de asé Malaysiar mazé. Íin loiyóre Rohingya loi baza asé de endilla kessú hóbor. Yar bade Rohingya ókkol Bangladecóttu Bormáttu aiyóre Bukit Malutor mazé uçiyóre dhoilla bodhoilla hoiyóre Malaysia decór ziín niki endilla hodún netizen ókkol asé, social media mazé lekáleki goré de endilla aró zaga baza mazé eriya. Malaysiar fulicor át de endilla hókumotóre ítara beci beci sindar, kuittar, buijjó né, Rohingyare baza di di attack gorí gorí. Te fulicor torfóttu kessú official juab diyé, onoráttu fúnon sa hás gorí gorí. Aijja tarík óilde 29 tarík November 2025, din óilde cónibar, onorá zibá niki fulic dekódde asé. Ibá óilde Ketua Police Kedah, zibár nam óilde Datu Azli Abu Shah hoiyóre nam. Toi tañí torfóttu endilla Malaysiar hoggúa media mazé iín zanaiyé, añí onoráre Malaysiar Berita Harian media zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de iín onoráre zanair. Toi fulicor torfóttu tahakikat gorí bade luwat faiyé de motafe endilla ziyán niki Bukit Malut hoiyóre asé de asé Malaysiar Langkawi mazé, éçe ziín niki murar elaka zaga baza ókkol asé de asé, endilla honó location or mazé gair kanuni Rohingya ókkol uçíbolla bóliyóre, kulsúmibolla bóliyóre endilla honó moka nái, ar endilla añára honó kisimor sabut, proof ókkol luwat no fai, en hoiyóre fulicor torfóttu hoiyé. Yar bade fulicor boro zibá, mani Keddar fulicor boro asé de asé, tañí torfóttu endilla zur goríyóre hoódde eriya, endilla ziyán niki Malaysiar Langkawi mazé Bukit Malut hoóde asé, yían hoóde endilla baár decóitta mani gair kanuni manúic ókkol, yar bade hósusan ziín niki ethnic Rohingya ókkol asé de asé, ítara hoóde sur goríyóre gair kanuni Langkawi mazé góle en hoiyóre ziín niki tuhumot lagadde asé. Buijjó né? Iínor babote hoóde añára hoóde endilla tahakikat goijjí, ar dhoilla bodhoilla bóliyóre research ó goijjí. Yar bade iínor babote Malaysiar kessú social media ókkolor mazé endilla netizen ókkole endilla mani ki no hoó, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol nelar. Toi yar bade añára ziín niki hoóde tahakikat gorí fulicor torfóttu luwat faiyé de asé, iín mani zanai diyér en hoór fulicor torfóttu. Ek lombor mazé fulicor torfóttu éçe ziín niki zaga ókkol asé de asé, iínor mazé ziín niki bec bec Rohingya ókkole éçe aiyóre uçér hoódde asé, yáto Rohingya ókkolore yíanor mazé rakí bade oinno Malaysia decór mazé supply gorór hoódde asé, iín hoóde zorasor misá hotá en hoiyóre hoiyé. Te fulicor torfóttu tahakikat gorí luwat faiyé de motafe, ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare but bóriyóre hoóde ítara, ziyán niki Satun hoiyóre asé de asé, yíanor mazé ané, yíanottú endilla mani ki no hoó, buçot gorí goríyóre hom hom gorí bade Malaysiar mazé endilla góla. Te Malaysiar mazé ziyán niki Telu Ewa hoiyóre asé, yar bade ziyán niki Telu Datai hoiyóre asé de asé, e zaga iínor mazé hoóde endilla, ziín niki adom biyari ókkol asé eriya, buijjó né? Ítara ané sur gorí gorí nizamor mazé, entu abbar endilla mani ki no hoó, nizamor mazé asté asté goríyóre endilla Malaysiar ziín niki but ókkol asé de asé, iínot goríyóre, yáto Malaysiar mani Langkawittú endilla zaga bazattú, oinno oinno zagattú ferry ókkol ziín nai niya, iínot goríyóre endilla ziyán niki Kuala Perlis, yáto Kuala Keddar ziín niki jetty asé de asé, éçe foijjonto foóñsa de, en hoiyé fulicor torfóttu hoiyé. Yar bade aró fulicor torfóttu hoódde, endilla ziyán niki Malaysiar Langkawir Bukit Malut hoóde asé, e zaga yíanor mazé hoóde endilla dalal ókkole hoóde endilla activity ókkol gorér, dhoilla bodhoilla ziín niki hoóde asé, iín hoóde sorasor golot en hoiyóre fulicor torfóttu hoiyé. Yar bade aró hoiyé de ziyán niki Bukit Malut hoiyóre asé de asé Langkawi yíanor mazé, yían yar age, Pablo Escobar hoiyóre nam diyíl maincé yar age, buijjó né? Kiyólla hoódde hoilé zaga yíanor mazé beci beci endilla yáni mani adom biyari ókkolor activity, yar bade neca dabai, gaza mazar activity ókkol solito. Óite fare 2020-r age eriya, lekin 2020-r yáni lockdown or bade endilla mani ki no hoó, ítara beci beci operation ókkol solaiyé éçe, yar bade aró tight fit goríyóre rakér, yíanolla bóliyóre éçe honó kissúr endilla activity ókkol mani homi giyé goi, ar luma nai hoilé hoi faribá, buijjó né? Yar bade ar zaga yían Bukit Malut hoóde yían endilla dalal ókkolor activity r hotspot boinne hoódde yían no, yían hoóde añára tahkikat gorí luwat faiyí en hoóra. Buijjó né? Yar bade éçe ziín niki manúic ókkol asé de asé, mani zaga yíanor mazé táke de, iín mani zaga yíanor, mani manúic ókkol. Yar bade ar baár decóitta oinno decóttu aiyóre táke de endilla beca beci furan manúic ókkol éçe noiya ziín niki noiya noiya góliyóre zaga yíanor mazé táke de, yáto dalal ókkol gólai de endilla manúic no en hoiyóre hoiyé. Yar bade aró fulicor torfóttu hoiyé de, endilla zaga yíanor mazé ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítarar torfóttu hoódde éçe endilla honó kisimor adom biyari ókkol active nai en hoiyóre hoiyé. Buzí faijjó niya? Kiyólla hoódde hoilé fulicor torfóttu eçé zaga baza mazé beca beci endilla ítara operation ókkol solai tahakikát goríyoré inor confirm goijjé dé hoiyóre hoiyé. Yar baade aró endilla hoiyé dé fulicor torfóttu warning diyoré hoódde Malaysiar decítta manúic ziín niki endilla zaga yíanor babote fitna ókkol banadde asé, buijjó niya? Endilla lekaleki gorér ar kessú video tidiyo gorédde asé, video goríyoré hoódde endilla mani noiya honó proof sára social media mazé propaganda ókkol no sáribolla awam public ókkoloré agor zodi goródde hoódde hoilé añárar torfóttu tuáñrar uore action lowa zaibo hoiyóre hoiyé fulicor torfóttu. Toi yar baade fulicor torfóttu endilla aró mumkin to time ottu time zaga inor mazé endilla round ókkol, endilla operation ókkol, yar baade kiyal ókkol rakíbo ar rakér ó en hoiyóre fulicor torfóttu. Yar baade aró endilla uggúa Malaysiar Kedah area, buzí faijjó né? Zibá niki Malaysiar Kedah mazé Persatuan Rohingya Kedah asé dé asé. Ei Persatuan Rohingya Kedar endilla uggúa president zibár torfóttu zaga yíanor babote confirm goijjé. Yáni Malaysiar Langkawi Bukit Malut hóde zaga ziyán asé, yíanor mazé ziín niki public ókkol táke dé asé, cótkara mesal dóro 10 góror mazé sirif ek gór yáto dui gór be Rohingya dé, ar baki ziín niki asé dé asé, ítara óilde Melayu Myanmar. Buzí faijjó né? Onorar bútore kissú manúic ehón confuse óiba, keén hondilla hoódde hoilé, onoráttu Melayu Myanmar zibá asé dé asé, íbaré zanibolla soódde hoódde hoilé, onoráttu kissú furana itihas zana foribó, Malaysiar Langkawi Bukit Malut hóde zaga yían. Malaysia decór Langkawi mazé, yáto añárar Borma decór mazé aijjó foijjonto asé, onora dekíba, zibáre hoóde Masyarakat Melayu Islam Kedah, zibáre MIKN hoó, yáto Melayu Myanmar en hoóde asé. Ítara uggúa koum, ítara yar agor cántir zobana mazé endilla Bormar decór mazé gilgói, buijjó né, Japanor hókumot solédde thaimor mazé eriya. Yar baade 1980r dormiyanor mazé abbar endilla kissú ítarar fuzzíain ókkol Malaysia, mani Malaysiattu Bormat gilgói dé endilla Malay ókkol ítarar fuzzíain wapes Malaysiar mazé endilla ham horos goríbolla yáto ze ziyánor erada loiyóre aiccé eriya, buijjó né. Ítara aiccé, aái baade ítara Malaysiar Bukit Malutot yáto Kedar aró dhoilla borilla zaga ókkolor mazé táke, ítarattú ar citizen ó asé, buzí faijjó niya? Te endilla manúic ókkolor bútore bec tadat ókkol Malaysiar Langkawir ziyán Bukit Malut hóde asé, yíanor mazé táke, ar ítarattú already Malaysia decór citizen asé. Te yíanolla buliyóre Malaysia decór kissú netizen ókkol, media ókkole ki hoó, Malaysiar mani Langkawir Bukit Malutor mazé hóde beca beci Rohingya ókkol asé, yáto Bormar decítta ókkol asé, ítara fosara, ítara hórafi goré, en goré, un goré hoiyóre hóde asé. Yíanolla buli foila Malaysiar fulicor torfóttu confirm goijjé, dusara ziyán hoóide asé, ódode Malaysiar media ye Rohingyar Persatuanor uggúa presidentottu fusár gorí baade Kedar yían confirm goijjé dé, mani zaga yíanor mazé táke dé hín bekkún mani Rohingya no, 10 góror fisé ek gór yáto dui gór be Rohingya táke dé. Ar zibá niki Rohingya koum asé dé asé, ítara loiyóre zibá niki Melayu Kedah asé dé asé, yáto Melayu Myanmar asé dé asé, ítara loiyóre forok. Buijjó né? Ítara óilde IC estemal goré, Rohingya hóde ítara óilde UNHCR card estemal goré. Ar endilla furana itihas soódde hoódde hoilé, yáto ehón soledde hálot soódde hoiléyo, Rohingya koum hóde íbar hotá alok, zibá niki Melayu Myanmar asé dé asé, ítarar hotá alok. Yar baade Rohingya koumor zibá budaya asé, yáni Rohingya koumor zibá rosom asé, íba loiyóre ódode itarar rosom loiyóre forok, ar tarar loiyóre Rohingya zubanor hotá forok. Yar baade ar itarar ziyán niki wilaya asé, yáni preni asé, preniyo forok. Rohingya óilde Arkanor, zibá niki Melayu Myanmar asé de asé, íba mani Bormar odakor, onora hoi faro de hotá, buzi faijjo niya? Toi etolla buli ore íbar torfóttu aró bout kessú hotá clear goijjé de asé. Yar baade aró sáñte sáñte hotá yián hoiyé de. Toi endilla ziín niki Rohingya ókkol endilla boatot guri guri ore endilla Bormattu Malaysia, Thailand endilla zaga baza maza aiyódde asé, edin aiyé hodún kessú aiccé de asé. Íbar torfóttu zur gori ore nosiyot diyore, nosiyot gorédde, yáni tuáñra Malaysia maze endilla hótarar samana gori ore doriyar laine no aibólla. Kiyólla hoddé hoilé hótarar samana gori baade dalal ókkolor hátor maze fori ore tuáñrattu házar házar thiañ foicá yó hóssa ór, baade tuáñrar jan loi ore kéla forer, buijjó né, jan nuksan ór endilla eriya. Yar baade aró kessú hotá lamba gori hoiyé de asé, te onorare añí bari gori gori buzai diyí, buzi faijjó né? Te hér acá gori onora buzi faijjó, faile video share goriba. Assalamu alaikum.